oro piu chami di cacare ma Sol Molly Ma Sol Ti eh che vuoi teni riprenditelo ti spacco la faccia come ti colpio con il regalo però Ragazzi trappoletto di merda Mi ha fatto il regalo e poi lo volevo pure indietro Regalo! 20 euro! Sbacca la faccia, no regalo No, quando era? 25 euro, quando era? Che fai non li prendi qua? Stiamo diventati colpiti a chiunque Ma dove stanno? Non lo qua! Oh, sopra, sopra di Mirko! Si, attento! Che fai non l'hai? Che fai non l'hai? Sto qui Sto qui, qui dietro Mare là, vare a tutti i miei Ah, il Dio, cazzo! Come una terra però eh! Gio, giù, giù, giù Are you sure? Quando me ci muoio così solo Ne abbiamo tutti Lasciami stare Stiamo in un altro turn Dietro di me Eh raga Vieni qua Vieni qua Stai sotto ai reking Si lo so Meno due sotto Bravo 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 No Eh non si vede più in manco niente Scendo Via Stavano qua da me No Occhio, altri, altri, altri Non mollare, non mollare Stavano bene da qui Eh no, ce l'ho Un dubbio, tanto c'avete pure la Rift Io no, di certo Conoscendo Rackets, questo me lo lasciamo re Oh, un Ovest È rimasto solo il palloncino Ma Rackets, ma battano la fai Il compenso della Rift Eh sì, sto cranchissimo Siamo una squadra, dobbiamo collaborare Eh, una squadra, quella esce, quella Siamo una squadra Oh, aspetta, aspetta Non lo fare, no No, adesso, no, io torno più Vai a piegare, vai La, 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 la Oh, qui, qui Eh, mo' poteva che ritorno, eh Cosa? Una è il drop, hanno aperto Le fiume, vedi Dove? No, hanno rifatato Hanno rifatato Fanculo a te Da me No, mi sento osservato L'ho crepato, eh Quello l'ho crepato Crepato, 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 crepato Chebrato, crepato, crepato Eh, lo so Lo so, lo so, lo so Dai, tu curi il tuo compagno di merda Compagno di merda Vabbè, non di merda, però Aspetta Niente, è andata, bro Ok No, no, non ti preoccupare, ti cura Non l'hai messo dentro, finché non l'hai messo dentro Ricordami, ecco Hai cildini qualcosa? No, bende Ce l'ho Come facciamo a toglierci dal cazzo adesso? Uccidi Ti ho detto che ce l'ho Ah, sì, sì Sì, decisamente Sopra, eh Bro, ti mirano, non puoi usci da qua Donna, che ho pinga, bio Vieni qua, vieni qua Dimmi, dimmi No Bello Dai, su cosa no Sto sotto, quindi giocatela O se no se vieni sotto mi resti No, non ho più materiali E vieni sotto mi resti Dove vengo? Sotto Sto sotto Piccolo 14, 12 10 8 Che partita emozionante Mi vede No No, no Stanno due a terra Mi sta curando Mi sta restando Corro No No Ma che cazzo gli ho preso al pannezzente? Altra gente Come altra gente? Ma che cazzo sta di? Ah, malato Ma che cazzo dice questo? Stanno due piedi non c'è matta, voraggi Ma Ti giuro che c'è gente con delta plano No, io ti spacco la faccia Ah, hai uno scudone qua Ma io non sento due No, raga, mi sa che hai ragione Eh, bene Io sento uno Ragazzi, io sto veramente in difficoltà Sotto, cazzo Vedete, c'hai ragione Sotto Andiamo Ma sei tu sto, tronzo Vabbè D'altronde Va bene Potrebbe arrivare gente? No, dubbito Vuoi la shield? Shield? Sì Dai Poi usiamo la jump Te la preparo, va? Vale Allora Sto andando in bocca ai nemici Non è vero Eh No, manpris, dai Attento Non facciati alla finestra, amore mio Salgo, eh, io Vai, vai Non mi costruisce E niente, è andato Porta l'attenzione su di me Sali No Una terra Morta? Grazie al c***o che è morto Massacrato Artri? Arda gente, dai Sto facendo, fai Edita, madonna Sì, sì, da Sopra la montagna T'ha battuto uno Buono 2-5-5 Full team Eh Rompo, tu spara Aspetta Oh, oh, il cecchino Facciamolo con il cecchino Vai Verso l'angolo a sinistra Occhio a sinistra, lo vedi? Rompo Ma dai Tutte e due Ah, sì Fuoco Ho una jump, quindi non siamo morti Ok E' ancora lì Eccoli Dov'è? Qua sotto Buona Sotto Un litro l'albero Falta 29-28 Sotto l'idea, eh? Sì, lo so Preso, preso Bravo Morto? Bravo Salatra, eh? Eh Preso, preso, bianco Bianco Wow Sotto, dietro Sì Ok, è incastrato Ha aperto la posizione Porca broia Ma ha preso, questo C'ho un medikit, eh Se vieni in safe, c'ho un medikit Vieni, vieni, che corre Eh Madonna Vieni Va bene Lo sai che non mi parono Dei coglioni questi? Tu dici? Parla Buono Per me non sono dei coglioni Io sto sotto, eh Vedi che là Non si sta in safe Vorrei andare di dietro, hai capito? Bru, se vuoi io gli posso Pure far perdere tempo Non è un problema Dipende, dove si chiudono Eh Così, nel cerchino Chissà Eh, sì Stai visto, guai Lo senti qua Eh, sì, sì Lo avessi Lo avessi Eh, vaffanculo Dai, veramente, l'ho lisciato Sì Sapessi che lo dici Bru, così, però, ci siamo splittati veramente troppo, eh Aia, aia, aia Aia Non ci vedo io quel colpo Eh Eh, no, l'ho trollato io E io, mo, che faccio? Tre contro uno Alza la bandiera bianca Sta venendo da me, mira me Eh, no, lo so, lo so, lo so Dio Però, aspetta Spero per te che non gli hai dato No, no, pure non No, no Parlo Materiali, sì No, materiali sti cazzi Eh Buona, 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 buona Fa luccati così li uccidi Buona Ah, è niente Stai intorno Detto all'altro, eh Vai ancora Tanto sta arrivando la safe No, non l'ho preso Peccato Sotto Sotto, sotto, sotto Non lo posso non restare qui Non lo posso restare qui Non lo posso restare Non lo posso restare Non lo posso restare Ah, il QD lancia, non li fa salire Non li fa salire Mi sono divisi Ah, che funghi Ah, no, quello era l'altra No, sì, era l'altra Sì, sì, per fuori Sì, sì, per fuori Un salida Caduta? GG Ah Babi, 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 babi Grazie Ah Và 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 Và